путевкаш дӀадаьхьа. 30 цхьана буьйсанна дӀадаьхьира сан. Хилла сан кӀорнеш. Декъна сан иштта долуш ду, хӀинца дӀахевшина шен-шен яьшки чохь ю сан, дӀахайна котамаш ю. Цхьа наггахь верг бен хир вац ламанан кӀажахь Ӏуьллу хӀара юрт евзаш. Суьжа шуьйра кӀоштана юкъайогӀу пхьа ю. Шен тӀамо бохорах юха денбала гӀерташ бохку кхузара бахархой. Кегийнаш охьа дӀатарбаларх кхин хьалнехьий ца евзаш аренна тӀехь баха бисина. 50 шарал тӀехбевлла шайн хесаш даьхний лелош беха. Суьжара Исмаилов Докка ша вахарал сов гонахьа болчарна шен дахарехь гӀоьналлин пайда хилийта гӀерташ воллу. Кертахь цхьа жима хьерабарамехь чоь йина цо. Шен да ахьарна тӀера хилла дера, цуьнан безамна аьлла, ян йолийна хиллера цо иза. Мегарг йина а валий, да дӀа а кхелхина висина. Цу чохь даьккхинчу ахьарх цкъа мукъане а шен дас чам баьккхина хиллехь, ирсе хир вара ша боху Доккас. Ера дуьххьара суна дагадара, аса ян йолора кхуза. ТӀом баьлчхьана ерриг хьайраш юхина, ахьар даккха меттиг йоцуш яра. ТӀаккха вай отеца ахьар чӀогӀа дезаш, дууш вара-кх. Цунах ас юха дӀа ойла а йина, Делахь, хӀун дан дара техьа кхунна дан аьлла. Дробилка яц, цуьнца ахьар даьккха долийра ас цунна. Иза юха дика ду, ну, чӀогӀа ду бохуш, жала ца дара. А цул тӀаьхьа Делахь ас, хьайре хьажа веза со аьлла, юха араваьлла тӀулгаш лехна. Иштта оцу тӀулгаш тӀе юха айса сайн говзалца. Тхан ден ваша вара Ӏадло бохуш. Оцо лелош, эрка олуш ю тхан цхьа хиъна догӀуш меттиг. Оцу чу лелийра хьайра. ХӀетахь со жима вара, жима велахь, цига оьхуш, цунна гӀо дан оьхуш, цо тӀулг огуш, цо таеш, дерриг а сайн муха лаьцна жима, хьан ма лаций ахь хӀума. Иштта хьалаьцнера-кх ас. Оцу говзаллица царна айса юха дӀа а хӀоттина. Цхьаьнгге а яра, муха дан деза, дац бохуш, хетта ца хоьцуш, бераш гӀо а деш, хьалийра ас яра. Ечу хенахь берриг а сох бийла а буьйлуш, а вала эрна къахьега ахь бохуш. А йина дӀаяьллачул тӀаьхьа юха ахьар даккха долийча, потихоньку, потихоньку дӀа гӀарадаьлла, уже массанхьа а ахьар цкъа деанарг шолгӀа юха хьаьш-хьаьш вогӀуш, цо юха кхин верг вайташ, хӀунда цкъа районе, массо а метте гӀали тӀе дийнахь, кху ца вогӀу саг вац-кх. Дуьххьара богӀучу хенахь цхьа ведар яхьаш богӀу хьуна, иза дӀа а дохуьйту цара, цул тӀаьхьа цӀе кхин галеш дахьаш богӀу. Иштта лаьтташ ю кхера кхузахь, еначу хенахь ас чекхъяккха, йоцучу хенахь дӀаяйла лаьтташ хила. Даже цхьацца долу ахьар дац, чӀогӀа вообще дика ма хилий, цхьаццалчунна, цӀена а хила, хаза а хила, кӀеда а хила. Цхьаболчара-м шайна хьала котамашна, кӀорнешна, иза важа аьлла, цхьа безалабарна хьа яхьа уьш. Ну, дика даьлла долу ахьар обязательно ас цунах гала а я, ярчами ахьар ас массо а хенахь сайн тӀера хьаоьцуш ду. Хьавеначуьнга дӀаолуш ду. Делан дуьхьа мел яр йоличхьана, цкъа дуьххьара хьа шаьш венарг вац, оцуьнгара гали бесплатно чекхдаьккхина уьш. Делахь ву-кх. ГӀийла велахь, мел вехаш велахь, цунна бала бац цуьнан. Сакъина али дуй. Иштта боху бу-кх. Я кхунах цхьа пайдий, цхьа бизнесий, иза сан цкъа а суна дагадеана а дац а дан. ХӀунда аьлча нахана кхунах гӀуллакх хилчхьана, суна чу хазахета-кх суна. Аса сайн долчу санна, тахана хьайра хилчхьана дийнахь, массо а кхуза хьаоьхуш ву. Хьайраш йолуш а. Борзи а хьайра йогӀун, Ваштара а йогӀун, Уьргуьхи а йогӀун, хӀетте а кхуза хьаоьху. Муьлхха оьшучу хӀуманна тӀулг ага хууш верг леха везар вара вай тахана. Шен заманчохь тӀули а, дечка а, эчка а говзанчаш хилла вайн. Мел баккхий бохамаш тӀебарах шайн хааршца юха денбала а хууш. ТӀулг амал йовзаро цуьнан дилха а, гӀийлалла а, чӀогӀалла а гойту. Гонто еза меттиг хьархочун хууш хилча, ахьар дика а, левсина а хуьлу. Йоруш хӀунца атта лехаш кара а ца дан. ХӀара цхьа вевзаш накъост ца хилча, хӀетте а ца карадан. Цхьа накъосто гӀо а дина, дена ду йош. Йош хӀунца цо ага волавелчи, хӀунца гана яра, и жӀов а ю даже, хаза езий а йолуш, пхьаьрсаш гӀелла, кигаш гӀелла. Йо, етташ иштта дӀаваха везаш ву кхуза. Полностью чекхвала веза. Иза агар суна дагадара муха, цхьаьнгге хетта а ца хийтина ас, я цхьа хӀума ага дезаш ду сан йош. Йош ага суна дикка хан еза ю, цхьа кӀира а дац, ши кӀира а. Вот. Тахана цхьа жимма кусок йоьтту Ӏаш, цул тӀаьхьа далаш иштта дӀаваха везаш ву кху тӀе. Агар муха ду аьлча, иштта. Иштта йоьттуш. Иштта Чекхвала везаш ву кхуза. Да. Иштта дӀаваха везаш ву кху. Иза ахь эгначул тӀаьхьа, хилла кхаа баттахь, шина баттахь, биъ баттахь, пхиъ баттахь, ахь ларварар тера. Нагахь цхьанхьа дӀаса а валий, я чуьрачарех тешна юьтийла ахь. Хьаьжча чекх а йолий, хьийзаш хилла цкъа метте. ТӀаккха сих баала. Юха тӀе кхин а ага езаш хилла. Болх дуккха а бу кху тӀе. Къа ца хьежам, цхьа хӀума ма ца хили. Иштта хьал ду-кх. Юьртара дезаршна юкъе боьлла беха варандой. Бер кхиорна тӀехь къинхьегамца и дозар дезна бу уьш. Ког биллал меттиг ца юьту цара латта деза. Говш, бежнаш, жа, зӀакардаьхни. Бакъонца бакъ йолу ламан юрт хилла Суьжах карарчу хенахь. Ма хетта кху юьрта тӀебогӀуш силаман некъ белахьара, жима Швейцари ала догӀура кхунах. Кхузахь веха жима а, воккха а нохчаллин гурашкахь гал хир ву бохург теша хала ду. Мел тайна сурт ду, йоккха стаг геннара схьа хьехамашца ю, кегийнаш цо хьоьхучун юкъе боьлла бохку. Йистехо цара лелочех хьаьгна лаьтташ могуш йоцуш кхиазхо а ю. Шен доцург деза-кх массарна а, доцчун латта а, боцчун мохк, йоцчун могушалла а. Амма кхоччуш собаран бохь бу массо а хӀума Делера дуйла хаар. Нохчийн гӀиллакхаш, бакъдерг дийца деза, хаза ду, хаза хилла а ду массо а хенахь. ХӀара кхуза Ӏийна болу нах а, бакъдерг дийца деза, къахьега нах бу. Тахана охьанехьа санна а доцуш, кху лакхахь некъ иштта ца хилла. Я тахана йолуш йолу школа, елахь спортзал, туька, кхин а хӀуманаш долуш ца хилла. Хала хилла, цӀа даьхкинчу хенахь хала лелла. Цу хенахь со-м жима хилла делахь. 70-й, 71-й годехь колхоз томка дена, томка лелош къахьегна нах. 20 шарахь томка лелийна аса. Цхьана заманахь томка дале йолчу хенахь хьаьжкӀа лелаяра, картолг йора колхозо. Нараш дера вай, нойбаш долу нараш леладара. Асарш дара, белхи хилар. Томка лелош волчу хенахь, цу хенахь ма томка хала делахь лело, хала а ца хеташ, белхиш а болуш, белхелахь арахь йиртара а нах йохуш, Ӏайший хуьлуш. Иштта белхиш а болуш, болх бара, къа а хьегара, даьхнашца а къахьегна, ялта лелош къахьегна. Хьегначара асчалла тӀех къахьегнарш дукха бу, беллара шетити а къахьоьгуш. Тахана санна косилкаш ецара хьоькхуш, я докъар гулдан а аьттонаш бецара. Цу хенахь куьго мангал хьекхара, куьго гулдара. Колхоз балха доьлхара, йол гуло, делахь сийлас йилаш хилла. Массо а, даже кхузара дӀа гих тӀе белхалга ихна-кх тхо. ХьаьжкӀишна асар даш. Поппар белхина цӀенош даш. Нах цӀа баьхкинчул тӀаьхьа цӀенош массо а куьго дина ма ду, хӀинца санна кибичка юттуш хилла ма дац. Поппар белхи хилар, арахьара эццу шуьйтара, ваштарара белхи богӀура. Юьрташкахь болу белхи тӀегуллара, белхи хилар, куьго, когаца бара поппар. ТӀаккха говр хилла йоьллачул тӀаьхьа говраца бара. ТӀаккха трактор юкъе яьлча тракторца бара. А хӀинца-м дова баа байхьа бахьа поппар оьшучунна. Поппар белхи чӀогӀа хаза хилар. Цу хенахь адам дара, шортта нах бара, дуккха а зударий бара. Хаза вовшех самукъа а долуш. Сикъерамаш баш болх лело, дукха лара а ца бара белхашна. Томка юкъе даьллачул тӀаьхьа берриг сикъерам болх и бара-кх. А поппар белхи белахь, цигахь суна хьайтарахь доккха ловзар долуш санна, оцу тайпана. Хаза олуш, илли долуш, баккхийчара назманаш олуш, кегийчара илли олуш, зудабераш эшарш локхуш, тӀаккха волуш верг халха а волуш, иштта хӀума леладара. Тахана бакъдийца деза, а хӀуманаш юкъе дӀадевлла кхузахь. Массо а телефонаш чу, телевизор чу ду шадерг. Адамаш вовшийн къахетаме дара, вовшашка ладугӀуш дара. Тахана хӀусамеш валлуш саг велахь, юьртара нах, царна белхи дешка болх бара. Хьала цӀенош хьаладина даллалц, тӀаккха тхов туьллуш гӀо дара. Гондахь хӀинца санна река тухуш децара, цу хенахь река йоккхуш я пилорамаш ецара, хьуьнах а боьлхий, серий а дахий, уьш тухуш. Иштта дара цкъа. Поппар бай. Цу хенахь ча а децара. Чач, ала-кх вай, хӀинца иштта лахьа чу а ю чач. Иза кегара ата якъа а яй, хьакха а хьакхий, кегара ата а оцуш. Юха поппар белхи болуш дийнахь, кегийчу наха белхь баккхачу дагарца ата а оцуш, оцу чу тӀе а тухуш, когаца поппар бара. Хи кера хьакхоьхьуш дара. Тахана массеран чохь хи ду, цу хенахь хиш децара, хи къе дара, хала дара. Долахь бухе аьхка ду тхан, Варандой аьхка олуш. Цу тӀера хьала хи кхехьара. Эцу дӀо Ӏе ду оцу речка йима, оцу чуьра хьан хи кхехьара. Суна хьайтарехь, кху лакхенца санна къахьегна адам хир дуй те аьлла хеташ, оццул къахьегна ду адам. Белларш бала а белла, тахана тӀаьхьабисинчарна паргӀато ю. Даьхни лело, керла долчун лелош, ца лелочо. Яра. Наб тӀехь ши. Хьайвал дӀайига. Хьайвал дӀайига. Оха къамел дечу юкъана жима Эсет тартеси. Мел аьхна тек хила еза, ца девзаш адамаш дуьхьала а лаьтташ наб озол. Тешамалла ю иза, дуьйцург маӀадвелла наша хӀуманаш дуйла хууш, сапаргӀат деш. Ламан ярташкахь дахар тахана гомха а, гома а ду. Бицбина бохучу мангалах терра Ӏийра дахарера дукха хӀумаш дицйина. ХӀара зама дӀайоьду сихдинчу боларца. Ларамаза хецаделла туьйдарг санна, вайга ша йоьда а ца олуш. Кхуьнан сиха хилар термер дац. Кхо шена ма-товву хуьйцу кху дахаран куц, кеп, бос, жемаш. Эзарнаш гӀишло херцайо, юха дукха сиха, бехкаллин кеп хӀиттош керланаш хьалайо. Беда хаьрцинчохь юьрт юьллу, юьрт хилчахь Ӏам хӀоттабо. Юьртахь шарахь хьегна къа чу дийзича а, юха шарахь дан дезача а, чот дукха йоккха хуьлу. Даима къинхьегамца волла юьртахь вехарг мукъа хан я яц. Эсан дагада хьанал латта хьегнар бен рицкъан шорталла йоцуш хене бевлла бу суьжхой. Муслим, يا بسم الله. محمد وعلى آل محمد وسلم. Так, бисмиллахир-рахманир-рахим, али деша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьадег деша. Карца до. Яр цом гуш хили, перерыв хили кхуьн, яр хаза маьждиге оьцуш, иштта вер окху шин кӀантаца. Хьуьжаре воьдуш вер яр. Ва, Дала ваха вахь, цхьа иштта острый умный ву. Жим цомгуш хилла, ца там би тхуна кху. Дукха замане бу, хьалтесса хилла бу хӀокхуза. Шен хьалтесса баьлла. Я. Лелазлор бацах суна хьан хиндра. ТӀулг буй? Из орган тӀулг аьлла кхарах. Ер орган тӀулг бу. Ер гӀамар тӀулг бу. Из эрки чур аьлла, кхунах орган тӀулг аьлла. Иштта хӀара. ХӀара хӀинца эхь йина? Из айса йина кхас. Ер хӀун цума йоцург ю. Ер дукха яг дӀаяьлла са. ДӀаелла, йиъна. Ер уже гуьйренга тӀейоьрзуш. ДӀайоьрзуш ю-кх ер. Тахох, хорсум, салат, помидор, болгар. ХӀу тосуш, хӀинца уже хӀу ду-кх хьан цуьнан долуш, дуй? ХӀа, хӀу долуш ду хӀинца. А хин хӀу ду ахь тӀаккха кху? Хин паргӀато ю? Хи паргӀато ю. Хи далийна тхуна. Хи долуш ду тхуна. Газ ю, хи ду. Окху керта Раиса дог хох болчара дийна, да, кхуза кхаччалц хох бер са дӀабийна. ЧӀогӀа латтира са, аз юха окху юьртана чӀепӀилг дан дезачун, кхечун сакъина дӀалуш, иштта дӀа а бекъна, юха шолгӀа урожай ю са ер йоьгӀнарг. Эцу метте уже кхоалгӀа урожай ю са йоьгӀнарг, кхоалгӀа юха бийна ас хох. ЧӀогӀа хаза латти Делан къинхетамца, Делан беркат ду-кх ер. Ер хох ас цӀекхашара яла зиса нагахь санна, иштта цӀемалг яьлла кхарах. ХӀу дийна кхуза дӀа? Иштта цӀемалг аьлла, цӀемалг гурахь дӀайийчи, эрк хьуна боккха хохбала ю цунах хьа. Цунах дӀайийна ю йорш. Ас петрушка ю. Ас ахь хьа мел ехкхий, юх-юх, юх-юх сеалаш тӀейолуш ю. Дога жӀаьнг ду. И жӀаьнг чӀогӀа хаза латийна, помидораш кхуза а ю сан, дога керт ю, помидор а ю, свекла ю, болгарка ю, кхаа тайпана хьаьжкӀаш ю, беш йоьгӀна оха кху шара. Беш чӀогӀа хаза дӀа а летта. Шиъ хьамца латабина, дуьхьал бийначу хьамца тӀе. Картошка ю, картолг ю, чӀогӀа хаза а латийна картолг. Цхьа барзакъ хьабохийчи, цхьа бо картолг яьлла кхелархьа. Юха гӀабакхиш, хӀунца оккхул бен хуьлу хаа яцара, цхьа ерш оккхул гӀабакхиш латийна. Цхьа шекаре, даьттем эцас кхидӀа ега, сайн етт бу лелош. Иштта, ерриг сол тӀе хьо йоам яа хайчи, ваннахин эсна хӀума яа юьйтий вай кху юкъе али, ерриг хьайн йоам хилла-кх хьан, чистый, цӀена продукт ю-кх хьан. Хьайн доьзална а дика ю хьуна иза, берана а дика ю хьуна, хьайна а дика ю, жимма ахь йоккху шина куьйгаца къа а хьоьгуш. Тахана кегийчаьрца нисъелла жима а яц со, дукха гӀаддайна охьатаьӀна а яц со, делахь а шераш дац, тӀаккха а сан самукъа а долуш. Ягам охьабиллина бац ас кху шара. ЧӀогӀа самукъа а даьлла. Ахь еза а езаш, лелае ахь аьлла хӀума, деба гоьгӀна аьлла. КӀордо хьуна аьлла бах, дӀаер гоьгӀна еррига а аьлла. Иштта вай дай кица ду иза, хьалха дийна олуш. Цундела ламаз кера ара а яьлли, и Делан беркат ду-кх, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх бохуш, кхунах са а къелаш дан-кх ас. Юьртбахаман дезарш чот йоцуш ду. Са хилчхьана набаро бишшалц цӀе йоцу гӀуллакхашна юкъе а боьлла къахьоьгуш бохку. Кхиамца ду цара хьоьгург могушаллин пайде хилар. Ламанца мелла а дисна ширанле эса. Сацийти а масех корта детташ кхобуш даьхни ду, юьш хьокхуш керташ, беш, хас, зӀакар даьхни. Хенаца муха лара ю хьо аьлла хаттар дичи, Дала хенах беркат до шена элира. Яра салат ду. Яра чӀогӀа хьекъаш хила, ахь еза а езаш лелийча, готтури елуьйш хила я салат. Я хорсамаш кхаалох дийна ду ас кху шара. ХӀунда ца кхарах хӀу далийтитан ду йорш. Кхарах иштта ша кхоьхьуш санна охьаоркаделла хӀулаттор ду. ТӀаккха аса яра хьа а даьккхина, Ӏанну дӀа а диллина, Дала суна ялийтахь, эркина ялахь, я дӀадуьйр долуш ду, я хӀу. Яра помидор дукха яц, яра а дӀайийна. Йорш хӀунца лато йолаелла, хаза дӀайуьйлаелла. Кхузара хох дӀа а баьккхина аса, еса ца латтийта, латта мукъа ца дита сай. Болгарка тӀаьхьа латичи, чорпанах тоха, езачун сакъана яла а хир ю-кх аьлла. Иштта дӀайийна аса я болгарка а. Юха йорш хоьхуш дӀабаьхчи, кху юкъе топ ала кхунах, топ йолу хох бала. Цуьнан хӀу хила обязательно тӀедогӀуш. Я хӀу аса хьа а даьккхина, яра выращивать дина дӀадуьллу ду. Эркина тӀехь дӀадийчи, аса санна хох хир бу-кх цунах а. Яра хӀу дийна хох ма буй сан эццера бега. Иштта хох хир бу кхунах а Дала мукъалахь. Я помидор, иштта я могӀа а мокъа ца бита дӀайийна. Я рассада еррига оха тхаьш лелош ю, оьцуш яц, тхаьш чу Ӏан тӀехь. Иштта бугеш чу, цхьацца хӀуманаш чу рассада дӀа а йогӀий, юха эрке ма яьлла пересадить де йоккха а хилти, тӀаккха хьаяхьий дӀайогӀу тхаьш. Оьцуш яц рассада оха тхаьш дӀаюьйш ю. Иштта наьрс, иштта дӀайийча, хаза тахана хьаяьхна ас наьрс. Цунах дукха яц кхарна тӀе. Иштта наьрс латъя. Окху наьрсий патар ахь дӀахадош, дола даш хилчи, хаза латош хила кху тӀе маж делла дерг дӀадаккха дезаш хила дерриг а патарг дуй иза. ТӀе ахь дитачи, телхаш хила а еррига а. Цунах ша ерг лерга а лергина, хаза наьрс хӀума а латайта аьлла. Иштта а дина царна а. Нохчийчоьнна хааделла кху заманан керла хатӀ. Цуьнан сурт хӀоранга а хӀоттало, даьхни ца леладар, тесна йиш йоцу бошмаш, доьзалш ца хаьа, муха хӀун чам бу яьккхинчу шуьра а, хӀоа а, бешара хьаьдда вахана хьалаозийначу хоха а, хорсама а, шаьш кхиийначу хастоьма а, бӀе шерашкахь вайнаха даьхни кхобуш, шайн рицкъ дебош, хьалабахана стам бан хьаькхна гома а, пӀен санна сеттина болатан аса мангал Ӏуьллуш бу, дегабаам бича санна, бицбелла мекха а боьлла. Ӏуьллуш бу нохчийн ворхӀе да хене ваьккхинарг, церан дахарехь аьтту бинарг. Уьш хенан жийнарахь юха ца бан цхьанхьа дӀабаханчух тера ду. Шайн куьйга докъар доккхуш, мелла а алсам ган тарло ломан кӀошташкахь. Бакъду, цигахь гонах жӀолмий, коьллий кечйина го. Вай-м тахана уьш дийцарца, Калдаха гӀерташ ду, юург пайдехьера гайта а, хьоьгург хьанал хилийта а. Йош хьаьъаш ю, соркхор хьаьъаш ю, йош чуьреш. Кхарех ас йила а йили хаза, малхе а яьккхи, екъа а яй хьаьа, ахьар даккха. Оха дай чу иштта лелош ю, кху чу йита. Но хьалхалора дон бацара бакъдерш, буьйцина дон. ЧӀогӀа хаза а хета суна дон. Иштта цӀа бага бу къайса бохуш, дагахь ю-кх сан сайн байта а. ХӀаъ, цӀа долчун цӀокх чу лелий хьаьъаш бакъдерш. Иза дон чохь хилча, мел хенаца лаьтта и, хьаьжкӀа шарахь, шина шарахь? Шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь лаьтта-кх. Цхьа хӀума ца хилла-кх царна. Латтах ца телла? Ца телла-кх, цхьа хӀума ца хилла. Ахьар муха хуьлу жима? Ахьар чӀогӀа мерза хилла. Тахана вай деана ахьар мел мерза дара? Юьртбахаман дахар тӀедаккха гӀерташ тхо уьдучу юкъана хенан хӀоттам шен Ӏалашо хилла. И дерриге а беркат цӀа догӀанах Ӏабо. Вай новкъа ца догӀу Ӏаламо шен декхар дерг лелийча. Мелхо а хилларш елларш дуьйцуш кхало бух гулдаларца оха а ийций пайда. Шуьйта махкахь варандой беха исбаьхьа латта хеста а деш, иллица муъме суьйре хьуш. Вай ала ду: Дала и тайпа хьанал долчух юкъаяла ярташ дебайойла Нохчийчохь. Дайша еллинчу тӀера вай гал ца хилахь, кхане токхе хир, хьенаш латто, хьоькъе лалуш. Со вахара сийсара, хазачу юьрта варанда, батто соьца къийсира, оцу юьрта сийлалла, батто соьца къийсира, оцу юьрта сийлалла. Цигахь толлуш гӀиллакхаш, дайша лелош дисинарш, карий суна хилларш, доцу шайца хӀилланаш, карий суна хилларш, доцу шайца хӀилланаш. Дайна дац кхаа нохчий сий, лелаш мел ду дегӀаьхьа цӀий, бӀов а хилла леллачий, Ӏадат лардеш беллачий, бӀов а хилла леллачий, Ӏадат лардеш беллачий. Со вахара сийсара, хазачу юьрта варанда, батто соьца къийсира, оцу юьрта сийлалла, батто соьца къийсира, оцу юьрта сийлалла, батто соьца къийсира, оцу юьрта сийлалла. Хьоме доттагӀий, бор санна тӀебогӀуш берийн дешаран мур бу. Белхан декхарш лакхенца лелачарна цигара хьал дика хаьа. И аьлла, ламан кӀажахь Ӏаш долчу нохчийн берийн дог эцар дуьхьа аьлла, цхьа беркате болам бу, оьшуш акци олу цунах, вай дӀаболийна. Шена луург декъашхо хила йиш йолуш ду цуьнан. Хьаьтта бутт, август бу иза. Чекхбаллалца соьмах хӀума ю вай вовшахъетташ. Цу берашна ишколе даха мел оьшуш йолу канцелярский гӀирс эца. Цхьана шинхьа и тайпа совгӀат дала аьтто баьлла вайна. ТӀейогӀучу ханна тхайн выездашкахь леларца и тӀоьрмигаш вай берашна дӀа а луш, видеош а йохуш, уьш шуна дӀагайта аьтто хир бу. Дукха ца хета берийн самукъадолу дерг даа а, и дӀакхачо а. Цу ламан ярташкахь шайн дай ма-баххара кхин охьа а ца бовлуш меттиган верасий хилла дехаш долчу берашна кӀеззиг хӀума ду вай дан юьхьарлаьцнарг. Царна цига я парк, я цирк, я тайнигаш а ца го. Хьалхе дӀаала ду, цу боламан декъехь мел хиллачарна АллахӀ реза хуьлда, нияташ цӀена долуш дӀадолийнарг шен Ӏалашоне кхочийла.